Tēnā koutou e te whānau. Nau mai haere mai ki te wero korokoro tui, ko tēnei te wero tuarima, ara ko te waiata kinaki. Ko Di Scott ahau, aka Tiana. E mihi ana ki a koutou katoa. Anei tāku pitopito kōrero e hangai ana ki te taha rangatiratanga. Ko tōku whakaaro he maha nā kounga o te rangatira pai. E konei ko ētahi e whakaaro ana ahau he mea nui ahakoa te rangatira o tētahi whānau, he kapa tākaro, he whenua rānei, he pononga, he whakaute, he maha tikanga, ngākau atawhai, atawhaitanga, Ngākau pāpaku, mahi ponotia, whakawhirinaki, tautoko, manawanui, me tino nui o te aroha. Kia kaha e te whānau mā. Nō reira e te whānau, kua mutu tāku kōrero mō tēnei wā, nō reira tēnā koutou. Anei tāku waiata kīnaki, ko Toro Mai Tō Ringa, Sir Kingi M. Ihaka i tito. E te waiata hou ki ahau, nā te mea he kupu ahau tēnei. Toro mai tō ringa ki a Harerutia, Tō ringa e awhe pono, e awhe taku tinana. Aue, aue te aroha ki a rātou mā. Aue, aue te aroha ngāu whakaroto nei. Hikitia e ngā iwi ki a rewa ki runga, ngā taonga, ngā mātua Kua ngaro i te pō. Aue, aue te aroha ki a rātou mā. Aue, aue te aroha ngāu whakaroto nei. Ake, he whakatauki. Kei te whakaarohia ka taea, ki te whakaarohia rānei kāore e taea, kei te tika koe. Nō reira, e te whānau, noho ora pai i raro i te manaakitanga a te Runga Rawa ki a koutou me o koutou whānau whānui katoa. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Ngāti Wā.